Aji moi ekta common bimari laga kobo, high blood sugar, diabetes. India to diabetic capital of the world koi ase etia to, because India te manu bishi ase. Like that, Nagaland te bi manu bishi diabetic patient ase. Aro diagnose nokorile bi dawai khan bhal pora nokoi, nakhai, etu karne jai kena complication like kidney failure hoise, aro heart attack hoise, stroke hoise, eneka bishi manu huni ase. Etu pora moi aji awareness karne etu topic to loi anise. To moi aji kobo diabetes kineka ekta single test pora bi diagnose kuribole pare. To etu bi kobo, aro dusra khan common test khan bi kobo. Apni khan public pora easy pora understand kuribole moi etu khan kobo. Bishi detail to najabo. Aro signs and symptoms khan ki thakise koile apni khan sugar test kuribo lage, etu bi kobo. Aro nathakise koile bi kon kon high risk thaka khan jai kena test kuribo, etu laga condition khan bi kobo. To moi first to moi etu kobo, ki ki test kurile, ekta test ki ase, etu test kurile diabetes ase na nai, etu janibole. To etu HbA1c koi moi khan, HbA1c to hemoglobin te kiman sugar attach kuri kena ase, kiman sugar ase hemoglobin te, etu amount to moi khan sai. Etu RBC, hemoglobin to RBC te he ase. To etu hemoglobin attach etu pora HbA1c koi etu pora hemoglobin A1c koi. Etu karne because etu moi khan sugar kiman etu tate thake, etu measure, hemoglobin te thake, etu measure kora karne. To etu pora ekta etu test pora bi apni khan sugar ase na nai, normal ase na nai, na pre-diabetic ase, etu khan apni khan diagnose kuribole kare, bishi test nokurile bi. To etu normal to less than 5.7 thakise koile to moi khan normal mane. Aro 5.7 pora 6.4% thakise koile to etu moi khan pre-diabetic koi. Aro more than nohoile to equal to 6.5% thakise koile to moi khan etu diabetic koi. Acha, pre-diabetic ki ase? Pre-diabetic to apni khan laga sugar to normal nohoi, high ase. Aro hoile bi diabetic laga level nopungche. Etu bich laga normal aro diabetes laga classification te etu bich te thaka to moi khan pre-diabetic koi. Etu pre-diabetic bi apni khan bishi careful hobo lage because age jai kena patient diabetes hoi jai. Manu khan bhabi thake pre-diabetic ase, ekko nohoi, eneka bhabi kena control nokori kena thaka khan age jai kena diabetes hoi kena problem hoi jai. To pre-diabetic thakile bi apni khan bishi careful hobo lage. To because pre-diabetic khan bi studies hisab pora to heart attack hua khan, stroke hua khan, aro kidney failure ja khan bishi patient ase research hisab pora to. To pre-diabetic bi bishi careful hobo lage, diabetes hua hi nohoi. To etu HbA1c to apni khan ekko fasting kuribole bi nalage, anytime apni khan test kuribole pare. Aro etu laga HbA1c to average 3 months laga kiman average thakise, 3 months laga apni khan sugar to etu monitor kore. To etu karne hi apni khan etu pora hi apni khan diagnose kuribole pare aro monitor kuribole pare apni khan sugar kiman thakise over 3 months. To etu bishi important ase, etu pora ekla pora bi diagnose kuribo nalage. Koa nishina etu moi khan glycosylated hemoglobin koi, etu apni khan pora bi diabetes diagnose kuribole pare. Aro dusra khan to fasting blood sugar apni khan bi huni thakibo. Fasting blood sugar to apni khan at least minimum of 8 hours, nohoile to 12 hours laga fasting lage. Pani to khabo pare, hoile bi apni khan minimum 8 hours to 12 hours to fasting hobo lage. Etu rati te fasting kuri kena morning te jai kena test kuribo. Etu fasting level moi khan ki sai, fasting level to etu food effect, eku food influence nathake, khana laga eku influence nathake, etu laga blood sugar to moi khan sai. To etu level ki ase, less than 100 milligram per deciliter hoise koile to normal koi, 100 to 125 milligram deciliter hoise koile to pre-diabetic koi, aro more than equal to nohoile to more than 126 hoise koile to moi khan diabetic koi. To etu classification apni khan remember kuribi. To etu khan apni khan remember kurise koile to apni ghor te bi apni khan keneka control hoi ase etu khan janibo. To fasting pora bi apni khan laga sugar diagnose koribole pare. Aro postprandial, postprandial matlab apni khan ke morning te toh fasting loi kena khana khilai kena carbohydrate rich diet khilai kena after 2 hours test kore. Etu after 2 hours toh test kore kile postprandial loi, etu food laga effect toh. Apni khan khaise koile toh insulin pora etu food toh keneka utilize kore, body pora keneka utilize kore, etu sabole, food laga effect toh sabole, etu postprandial sai. Toh etu bi apni khan ke diagnose aro pre-diabetic ase na nai, normal ase na nai, diabetic ase, toh sab janibole pare. Toh normal toh less than 140 milligram deciliter hobo, pre-diabetic toh beech wala toh 140 to 199. Aro diabetes hoise koile toh 200 to more than 200 hoise koile toh apni khan etu diabetes diagnose kore etu postprandial toh. Toh etu bi bishi important ase because etu apni khan laga food response toh sai. Body pora insulin pora food toh keneka respond kore, utilize keneka kore toh janibole. Toh etu pora diagnose bi koribole pare aro monitor bi koribo lage like fasting and HbA1c etu tino toh. Aro fourth wala toh random blood sugar koi moi khan. Random blood sugar toh apni khan anytime test kora toh etu random blood sugar te koi. Etu random blood sugar toh factors influence kora toh kiman upor jaise, niche jaise, niche jabo, etu factors influence kora toh apni khan last te ki khana khaise aro physical apni khan laga activity khan, stress khan, dusra dawai ki khai ase aro infection ase na nai, etu pora influence kore. To etu pora random blood sugar toh moi khan diagnose koribole toh jada use nokore etu random blood sugar toh. To etu bi normal toh ki ase, less than 140, aro 140 pora 199 toh pre-diabetics, aro 200 and 200 above hoise koile toh diabetic koi, etu postprandial nishina etu level khan te toh ase. To koa nishina moi etu HbA1c ekla pora bi sugar diagnose koribole pare. To etu khan ase, etu keneka diagnose kore. Dusra khan insulin level blood te bi sai, hoile bi etu khan toh najanile bi hoi jabo apni khan. To etu pora apni khan etu specially HbA1c toh remember koribi, because etu average 3 months kiman thakise etu sai. Aro baki khan toh like moi koa nishina random khan toh usually toh use nokore because food influence bishi thake. To etu ase diagnosis keneka koribo. Aro apni khan sugar thakise koile toh ki ki thakibo complaint, sign symptoms khan toh number one, polyuria koi moi khan, frequent urination, bar bar apni khan ke pisap koribole dibo, because etu pisap bar bar koribole dia toh kidney pora bishi pani ke ulai dibole koshish kore. Etu sugar toh, excess sugar toh moi khan laga excess sugar thaka toh khun te etu ulabole kidney pora bishi overtime work kore. Etu karne apni khan frequent urination, bar bar pisap koribole jabole dibo. Aro second point toh excessive thirst. Aro bar bar apni khan pisap kora karne apni khan excessive thirst, bishi pani khabole mon thakibo hodai. Etu moi khan medical term polydipsia koi. To etu apni khan urine kora pora karne, pani ula karne body pora etu compensate koribole apni khan bishi pani khabole mon thakibo. Aro third point toh apni khan increase hunger. Moi khan medical term e polyphagia koi. Bhat khabole, hodai din bhat khabole hi mon thakibo, khaise koile bi aro khabole mon thakibo, enaka thakibo. Etu thaka toh because apni khan laga body pora utilize etu sugar toh khun te thaka toh etu utilize koribole napara pora. Insulin pora etu glucose te transport koribole napara karne, insulin problem, insensitivity thaka karne, etu karne nohoile toh insulin production kam hoa karne body te pora, etu pora utilize noha pora sugar toh blood te thaka karne, etu pora apni khan hodai din blood khabole, khun, sorry, bhat khabole mon thakibo, because body te pora brain te signal pothai, etu blood te sugar nai koi kena. To etu sugar toh khun te ahibole dibole thakile bi nathake, eneka brain te signal kore, etu pora apni khan hodai din bhuk lagibo. To etu polyphagia, increase hunger thakibo. Aro Unexplained weight loss. Unexplained weight loss, eko exercise nokorile bi apni khan weight, wazan kam kuribole try nokorile bi apna ap weight to, wazan to kam hoi jabo. Because wazan kile kam hoi? Because moi khan laga sugar to bhal pora use, carbohydrate sugar to bhal pora utilize nokore. Etu pora moi khan laga body pora, etu moi khan laga fats khan, tel khan, muscles khan, etu fat muscles khan break down kore, aru through that, etu karne, through that breakdown, etu calories, energy to generate kore. Etu fat khan, muscle khan use kura karne etu apni khan weight loss bi experience kuribo, bishi khana khai thakile bi. Because apni khan khana khaile bi, etu utilize nohoi, etu sugar to blood te thaka to, because insulin, moi koa nishina insulin ola to kam thake pancreas pora, nohole to insulin kam nokore, etu pora body pora fat muscle utilize kura karne weight loss hoi jabo. Aro apni khan tiredness, fatigue develop kuribo. Tiredness, hodai din fatigue, tiredness thaka to, etu same reason ase, moi khan laga body pora sugar to, glucose to use nokora karne, use kuribole nopora karne apni khan etu tiredness, fatigue hodai din thakibo. Aro long term me to, long term thakise koile apni khan sugar control na thakise koile to diabetic retinopathy develop hua karne, etu moi khan laga eye laga retina effect kura karne apni khan blur vision bi develop hobo. Etu because etu retinopathy to, etu sugar pora moi khan laga lens khan destroy kore, swelling kuri diye. Etu karne blurring vision bi apni khan develop hobo. Aro diabetes patient advanced stage to aro apni khan sores khan, wounds khan thakile bi healing, ghao khan develop hoise koile, nohole to apni khan injury hoise koile to apni khan etu heal hobole, thik hobole etu time lagibo, slow healing hoi, slow healing thake. To etu khan wounds khan heal kuribole bi bishi time lagibo, normal admi nishina heal nokoribo, time lagibo. Etu wound khan operation kura time te, suppose cesarean khan operation kura te, gallbladder operation tate wound thaka khan bi heal hobole time thakibo. To aro eight point to numbness or tingling. Bishi manu complain kore, etu moi laga per to sun hoise, moi laga per te etu tingling hoi ase, etu aro olop dard hoi, eneka apni khan complain thake bishi manu. Etu khan to ekta reason to diabetic neuropathy pora bi hobo. Diabetic neuropathy matlab etu sugar pora, high sugar pora moi khan laga nerves khan, nerve ending khan damage kuri dia karne moi khan etu khan experience kore, numbness, tingling. To apni khan etu khan lamba thakise koile to, dusra reason napaise koile to apni khan diabetes bi check kuribo lage. Aro bar bar apni khan infection he kuri thakise koile to, skin infection like etu body te pus hoise, kiba cut hoise koile to infection develop hoise, nohole urinary tract infection, urine khan bar bar infection hoi thakise koile to, maiki khan urine laga rasta te bi yeast fungal infection bar bar hoi thakise koile to, etu khan bi apni khan jai kena recurrent infection bar bar hoise koile to, etu bi sugar bi apni khan jai kena test kuribo lage, because sugar kile bar bar infection hoi to moi khan laga immune system to down kuri dia karne, body pora fight kuribole napara karne infection hobole bar bar chances thake. Aro 10 point to darken skin patches. Moi khan medical term te acanthosis nigricans koi. Etu apni khan laga neck area khan, armpit khan, groin khan, etu dark thake, darkness. Patchy brown dark thake. Etu khan apni khan family te thakise koile to, nohole to konba thakise koile to, etu bi possibility ase, apni diabetes thakibo pare. To etu bi ase. Aro skin khan bi konba to dryness develop hoi, aro dryness karne to itching bi develop hoi, khujli bi hoi, aro skin dry thake. Etu bi ekta sign of diabetes ase, because etu diabetes pora moi koa nishina, etu to bar bar urine kuribole dia pora diabetic patient te dehydration hoi, pani nakhaise koile, etu karne dry skin aro skin itching khan develop bi hoi. Aro 12 important point to impotence, erectile dysfunction bi experience kore advanced stage to manu khan to. To apni khan etu khan kiman moi koise, etu khan experience thakise koile to, etu khan complain thakise koile to, specially aro apni khan family history thakise koile to, jai kena sugar laga test kuri kena sabo lage, aro thakishe koile toh control kuribo lage. Normal nohoi kena pre-diabetic hoile bi, diabetic nohoi kena pre-diabetic hoile bi apni khan careful hobo lage. Pre-diabetic toh moi khan usually eko medicine nidiye, insulin eko nidiye, etu lifestyle modification pora he moi khan control kore. Aro etu apni khan control nokurishe koile age jai kena diabetes develop hoi jai. To bishi careful hobo lage. Aro etu khan sign symptoms nathakile bi kon kon jai kena test kuribo lage. To number one, general population khan, apni khan age 35 aro older hoise koile toh ekbar toh sugar test kuribo lage. Aro etu time te test hua time te normal ahishe koile toh apni khan every 3 years bi repeat kuri kena sabo pare. Aro younger patient khan less than 35 years old khan kon kon test kuribo lage. Etu khan younger apni khan less than 35 hoile bi apni khan obese nohoile toh overweight mosto thakishe koile apni, aro plus apni khan mosto hoi kena aro apni khan high blood sugar thaki, high blood pressure thakishe koile, nohoile toh apni khan cholesterol khan high thakishe koile toh, nohoile toh aro apni khan inactive lifestyle, sedentary lifestyle, kam nokuri kena bohi thakishe koile, aro bishi important family history diabetes thakishe koile toh, aro maiki khan polycystic ovarian syndrome thakishe koile toh apni khan below 35 hoile bi apni khan sugar test kuribo lage, because etu khan toh high risk te thake sugar develop kuribole. To etu khan bi less than 35 hoile bi jai kena etu khan risk thakishe koile toh apni khan etu jai kena sugar test kuribo lage. Aro apni khan poila pre-diabetics diagnose hoi kena thakishe koile toh diabetes nohoi kena pre-diabetics high, normal, higher than normal thakishe koile toh etu bi apni khan sugar test kuribo lage. Pre-diabetic khan bi apni khan annually every year ekbar toh test kuribo lage pre-diabetic patient khan toh. Aro maiki khan konba normal thakile bi pregnancy time te jai kena gestational diabetes, diabetes develop hoise koile toh gestational diabetes toh ki ase, maiki normal thake hoile bi pregnancy time te toh diabetes develop kore, etu moi khan gestational diabetes koi. To etu khan bi apni khan monitor kuribo lage, test kuribo lage, sugar toh kineka behave kuri ase to sabole. Aro dusra khan toh HIV patient khan, etu immune system kam hoi kena thaka khan, etu khan bi HIV khan bi jai kena etu khan test kuribo lage. To etu khan ase patient kon kon etu khan sign symptom thaki ase, moi kiman koise etu khan toh jai kena test kuribo lage. Aro etu khan sign symptoms nathakishe koile bi moi etu kiman koise etu khan risk factor thakishe koile apni khan sugar test kuribo lage, because over the year HIV nishina diabetes bi body toh under pora destroy kuri diye. Aro manu bishi najani kena thake, diabetes hoile bi najani kena thake, aro last te kiba bimari karne kidney test hua time te kidney toh kharab hoise, eneka bishi toh jane, jani kena jai. Etu pora apni khan etu khan sign symptoms aro risk factor thakishe koile toh morom pora sugar test kuribi, health karne ase. Aro ekta toh sugar control nokuri kena thakile bi, sugar control kuri kena nathaka khan bi request kuri ase, jai etu sugar toh control kuribole, nohoile toh control nokurishe koile toh age jai kena complication khan bishi develop hoi aro diktar pai jai. Etu karne moi etu sugar laga awareness loi kena anishe. Age jai kena next video te moi risk factor khan ki ase, causes khan ki ase, ki karne diabetes hoi, aro risk factor ki ki ase etu diabetes te, aro complication, treatment nokurishe koile toh complication ki thake, aro kineka treatment, dawai, lifestyle changes pora aro dawai pora kineka sugar khan toh control kuribole, treatment kuribole, etu khan moi next video te banabo. To etu khan ase, moi etu kobole mon thakishe. Thank you, thank you for watching.